Ammom kadino anya ti kaipapanan ti basic deposit account, umay kan, amwen ti meaning in a minute. Adu nga Pilipino ti mangayat nga maadaan iti bank account ngem agdudwada a mapan iti bangko gapu ta mga tuanda ti initial deposit ken maintaining balance. Wenno marigatan gapu iti kaadu dagiti dokumento nga masapol a maipasa. Isu nga itantandudo ti Bangko Sentral ng Pilipinas ti Basic Deposit Account wenno BDA kas maysa kadagiti inisyatiba na para iti financial inclusion. Panggep ti BDA nga agbalin analaka ken nadaras ti panaglukat ti bank account. Iti gatad nga saan a nasursurok ngem sa nga gasot a pisos mabalinen nga makapaglukat ti BDA. Awanan daytoy ti maintaining balance ken dormancy charges wenno maksay no saan a mausar ti account wenno saan a mamentenar ti maltutop a balanse. Ipakita laeng ti maysa a valid government ID tapno makapaglukat ti account. No awan ti government ID, mabalin nga usaren ti barangay certificate wenno ti endorsement letter nga aggapu iti maysa nga ahensya ti gobyerno wenno employer. Iti BDA, mabalin mo ti agay patulod ken agawat ti kwarta digital man wenno over-the-counter transactions. Mabalin nga adakaraman daytoy nga debit card tapno makairwar iti ATM ken mausar kadagiti cashless payment wenno transactions. Ket dayta ti meaning ti basic deposit account in a minute.